Meunyoe memang kon keukuatan partai lokal, pakon han ipeuteupat peukara harta wakaf nyang ka irupah lé TNI Algojo sipa-i nyan? Nyang ubé pukoe gajah nyang di Blang Padang. Bèk lé tapeuteupat Aceh Merdeka lé. Óh lheueh nyan peuet boh pulo ka ijok keu Sumatera Utara nyan, trok keunoe hana jeulaih lom ka ipuplueng. Ho partai lokal, ho partai nasional. Bèk lé tapeugah peumeurdeka nanggroe. Kon lôn peuluat, nyoe kan pembuktian nyang ka lheueh, ukeue lom dan teupeue. Kadang singoh meurdeka bak jaroe partai lokal, alhamdulillah. Geutanyoe teutap tadukung Teungku Imran. Droeneuh dara Aceh, lôn dara Aceh. Cuman jalur yang berbeda, tujuan saban. Ilôn han lôn dawa ngon droeneuh. Meunan cit ngon Teungku Akmal. Oh, baroe nyan na tam, nyan biasa dalam dinamika geutanyoe tapeugah haba. Kadang uroe nyoe hana taturi, uroe nyoe ka taturi. Ha, ilôn pih keunan lôn. Oh, Aceh nyan rapat di Pasè keunan lôn ngon, keunan droeneuh Teungku Imran watèe taduek di Lido kan. Nyang neubeudôh neujak aju kan. Lakèe ma, droeneuh ka adoe lôn. Nah, nyan mantong almarhum Teungku Ni. Lôn kan narasumber meh. Abuya Pasi, lôn, Panglima Sarjani dan Teungku Ni almarhum. Padum droe nyang, rapeuet reutôh droe nyang KPA, PA lôn peugah haba. Lakèe ma. Ilôn hana nyang tegak lurus peukara Aceh. Man ka geutanyong peukara teumasok pan undang-undang Partai Nasional, undang-undang Partai Aceh, lôn hafai mandum. Dan peukara MoU Helsinki lôn hafai di limong boh bab nyan. Bab phôn peue? Teuntang peue maksud jih? Pemerintahan. Harus di bawah konstitusi Republik Indonesia. Bab keudua peue? Ha? Peue bab keudua nyan? Politik. Harus lahé partai lokal karena ureueng GAM hana partai. Bab keulhèe peue? Reintegrasi BRA. Bab keupeuet peue? Decommissioning. Amnesti di sinan, na amnesti, lakèe amphon. Na saboh bansa merdeka, peumeurdeka droe lakèe amphon bak peunjajah. Nyan jeuet tateurimong adoe, dan meulanggeng ngon tumpah. Oh, peukara ureueng nyoe ka geuteurimong ya. That is free choice. Pilihan yang berbeda dengan kemauan yang berbeda, maka uroe nyoe pakon lôn pisah ngon Meuntroe Malik. Karena niet ngon nyang niet lôn ka beda, Teungku. Beureukat lôn i rumoh, saboh rumoh ngon nyan. I Belanda i rumoh lôn. Lôn lagèe ureueng chik keu nyan. Abu Jenny si ayah tuan ku. Lakèe ma hana aneuk kupulang. Nyoe ka lôn peugah bak itu. Nyan prinsip, Teungku. Lakèe ma. Teubeutôi jih hana peureulèe tapeugah, mang karena peureulèe neuteupeue. Ilôn hana interest ngon MoU. Kalau anggap MoU nyan hana kekuatan hukum tetap dan hana legal standing di mata internasional. Karena lôn teupeue hukum, subjek hukum jih uroe nyoe ka geukeureuja. Subjek hukum jih Meuntroe Malik ka geukeureuja bak Jakarta. Keunan cara nyang jeuet jak peudepan nanggroe seudangkan nyang geukeureuja bak gob. Lagèe tapeudepan cie lôn lampôh meusi. Lampôh nyan ka kubloe lôn, lampôh droeneuh Teungku Imran. Jeuet nam dawa lôn lheueh. Dan ka droeneuh ka neukeureuja bak lôn. Kecuali lampôh nyan neudong tegak lurus droeneuh. Sebagai subjek hukum jih. Subjek hukum jih Doktor Denny jak u Helsinki, ngon Meuntroe Malik jak Helsinki, ternyata ka nyang ka geukeureuja bak Jawa, jeuet tapeugah lom na MoU. Lakèe ma. Nyoe lôn peujeulaih nyoe supaya ureueng Aceh muphom. Dan lôn ureueng teuntang ata nyan jameun kon, lôn nyang lapor bak Oli, Teungku. Dan meunyoe neubaca buku nyang geutuléh lé Teungku Habib Yusra, halaman 129, inoe jeuet neuklik. Sampai 135 nyan na nan penjelasan jih jeulaih. Geutanyoe le tabantah na secara ilmiah lom tapeugah riset. Karena yang berdasarkan kepentingan interes nasional Aceh nyan fatal demi hukum. Ureueng nyang ka neuterimong, ya silakan. Bagi ureueng nyang terimong. Tapi ureueng hana terimong pih harus neuhargai cit. Ilôn tetap lôn hargai. Ha, cuman nyoe pakon tapeujeulaih supaya sejarah nyoe bèk dibelok-belok lé para pihak yang menggunakan kepentingan dengan cara-cara semikir pragmatis, dengan jiwa-jiwa yang oportunis. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bacut, host, izin lôn tanggapi bacut. Jadi nyang lôn peugah lagèe bunoe cit, lagèe nyan cit. Nyang lôn peugah bunoe. Droen hana setuju dengan perdamaian, ya silakan, hak droen sebagai bangsa Aceh. Yang penting, peue nyang droen hana setuju nyan, ya silakan neubuktikan. Bèk cuma hana setuju, hana setuju. Tapi masalah dalam konteks perdamaian nyoe tetap neucapluek. Nyan lôn peugah, saboh bukti droen mantong neuikuti dalam konteks perdamaian, droen na pernah jak sajan Irwandi, teuh bak Wandi gubernur. Ha, na pernah, mungkin na pernah pajoh gaji, na lôn teupeue ilôn. Tapi ketika nyoe hana setuju, beubeutôi-beutôi hana setuju. Bèk lé ingat-ingat kata nyoe, bah kamoe mantong nyang setuju. Jadi lagèe nyan. Tapi Iran kan benci-benci tapi rindu kukalon. Galak-galak ngon kata nyoe. Nyan kanun nomor tentang bendera dalam Bang Aceh, ataupun nyan lambang nyan kon cap sikureueng, Teungku. Nyan singa ngon burak meutuléh. Meunan cit bendera, bukan bulan sabit, bulan bintang meutuléh. Supaya na bèk gadôh sejarah, walaupun tang uroe nyoe mantong di cooling down, karena karu ipat dalam ruang kerja Menko Polhukam, dalam ruang Wiranto. Gara-gara Pak Karya geujak ba bendera lam peudeueng, geujak peuleumah keunan bak Wiranto. Nyan karu Mualem. Teubiet Mualem dari ruang rapat nyan, maka jih di cooling down. Hana masalah nyan. Hana icabot lom atra nyan. Meunyo icabot, tulông umumkan. Ci umumkan. Bendera bulan bintang ka icabot ataupun kanun bendera dalam bank ka dibatalkan. Umumkan. Hana diumum secara terbuka uroe nyoe. Hanya malèe-malèe mantong. Ilôn lôn teupeue atra nyan. Indonesia berani menikah takut punya anak. Meunan lah cara meudamé deungon Aceh. Bak damé bak mumat jaroe galak, icot boh. Ketika terealisasi poin MoU, itu biet poin-poin yang memberatkan awaknyan, nyoe dihambat. Jadi, droen bèk bahagian dari hambat atra nyan, hana payah jak peuluwat ureueng. Neupeugah Aceh Merdeka, peugah laju, meunyo na aneuk buah lapangan, kirém keunoe, lôn bantu peue-peue nyang mungken. Jadi, meunyo neupeugah-peugah sekadar bak media sosial, nak luwat ureueng keu partai lokal, nyoe raya salah neuh. Ha, bah, nyoe raya that salah, nyoe lheueh bu péh asam droen Teungku Fadlon. Tapi kiban cit grak aju inan luwa. Bangun diplomasi lom, bloe beudé meunyo na péng neuh, rôk pasukan neuh dalam. Nyoe hana tem damé. Meunyo tem damé, seutôt Mualem. Lagèe nyan mantong. Teurimong.